Nos a hasi prome un masterclass na Best Coach Ever, Yandis Urquiola, ku ta na Miami, 2 dia, 11 ku 12. Despues nos a biaha dia 13, nos a bai Orlando i einan nos a warda te ora ku e kompetensia kuminsá. Nos tin dia 16 i dia 17, nos a kompetí na Presidential Classic 2025. Kual ku tin ongeveer un 3500 partisipante, 109 klup a partisipá i tabata tin den nos grupo, nos a hiba level 1, 2, 3, 4 i 5, un total di 17 atleta. Well, e kompetensia a bai super bon. E un kompetensia basta grandi, dus un bes bo bai den kompetensia grandi, bo tin diferente tipo di nivel. Dus diferente klupnan ku ta hopi rekonosí, hopi grandi na Merka, ku ta kompetí, ku tin nivel haltu den levels nan. I e kompetensia aki nos a sinti ku nos a haya hopi klupnan ku tin levels basta haltu, no solamente Merka, pero tin diferente pais, Mexico, Panamá, diferente paisnan ku a bai, ku a trese un level basta grandi, òf un level basta fuerte, i nos a sinti ku nos muchanan, pa promé biaha ku nan sali biaha, i kambiando di level, nan a drenta den un level nobo. Mi tin level 1, ku nunka a yega di kompetí, nan ta tres atleta, nan nunka a yega di kompetí, anto esaki ta nan promé kompetensia, i nan a resaltá, nan a haya 9.3, 9.7, 9.5, kual ta e punto mas haltu ta 10, i nos ta sumamente kontentu ku tur nos levels nan. Nos ta haya tambe ku e levels mas haltu ta hopi mas fuerte, nos no expect, judges nan ta hopi mas strict, kual ku ta hasié un tiki mas pisá riba e atletanan tambe, pero mi ta kere ku e apoyo di e oudersnan, e organisashon, e komité di Perla, hinkando tur kos den otro, un logístika basta grandi, hibando 17 mucha bai kompetí na Merka, kedando 8 dia afó, kompetí na, e ta eigenlijk e di dos kompetensia mas grandi di Merka, práktikamente, probablemente e mas grandi di mundu, i ku nos tur a werk mee, nos a make sure pa e muchanan nan trayekto ta bunita. Esei ta mas importante ku lokual ku nos ta focus riba dje. Make sure pa e salida di mucha i yegada di mucha ta un mester un plaser, e mester un parti unda mucha tin have fun. E kompetensia ta importante, bèrdat? Pero e mas bunita pa nos ta ku asina ku e mucha bira grandi, e ta kòrda: "Wow, mi tin un bunita rekuerdo ora mi tabata yòn. Mi a hasi un deporte ku mi gusta, pero mi ta stima lokual ku mi a hasi i mi a pasa leuk den dje."